Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him. 1 Peter 5, verses 8 through 9. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Standing Firm in Faith was written by Nancy Gavillanes and read by Joyce Dinkins. 1 Peter chapter 5, verses 6 through 11. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Cast all your anxiety on him, because he cares for you. Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. To him be the power forever and ever. Amen. Standing Firm in Faith, written by Nancy Gavillanes. On my walk to catch the train to work a few years ago, I saw a woman with a ferocious-looking dog heading toward me. I grew up around pet dogs, so I'm usually not afraid of furry friends, but this one looked menacing. As the dog got closer, he barked at me. I tried to laugh it off, but then he lunged at me, so I screamed. Thankfully, the dog couldn't harm me because he couldn't reach me. His owner held on tightly to his leash. That scary encounter reminded me that as believers in Jesus, Satan is also on a leash, but waiting to attack if we give him the opportunity. In 1 Peter, the Apostle Peter warns us, "Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour." He growls and snarls and lunges at us to try to scare and intimidate us and to paralyze us with fear. But we can stand firm in our faith and resist him. When you feel the enemy taunting or tempting you, remember this: he's no match for Jesus. We can cry out to him and he'll help us. He will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. When we're under spiritual attack, we can choose faith over fear because Jesus is always with us. Let's pray. Mighty God, when we face spiritual attacks and feel the enemy's intimidation, remind us that Satan is no match for Jesus. Help us to stand firm in our faith, choosing faith over fear, knowing that you are always with us and will make us strong, firm, and steadfast. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How do you react when you feel the enemy taunting or tempting you? How can you focus on Christ during spiritual battles? Sel mo mechar a kall, ngilumel er a stoang, e bo mungil check a date el expire a kall, ngilumel mo mechar. A kall, ngilumel mla expire, a longang, ng melim a chad, a muchel a betok el diak el mukal secher er Belau er chelechang. A rechad a di socherang el okiu a kall me a ilumel el diak dodengei el uasei ng mla expire, ng diak. E dirrek mcheck a nutrition fact el ngar er a kall el ngilumel. A nutrition fact a olecholt a ildisel a sar el ngar er a cherroch el ngar er a kall, me a sukal el ngar er a kall, me a laok, me a mantekang el ngar er a kall, ngilumel mo mechar. A nutrition fact a ngosukau el mo medengei el uase a kall ngilumel ng ungil el longang e melim a chad, ng diak. A lsekum ke smecher el sukal, ke smecher el high blood, mekngit a heart er kau, e sel obo er a stoang, e mcheck a date, mcheck a date er a kall el bla le expire, me a dirrek monguiu a nutrition fact er a uchei er a omomechar a kall ngilumel. A health er kau el mo ungil e kemanget a ultuil er kau er chelechang el mo ungil kerekikl el melilt a ungil er a health er kau er chelechang el okiu a kall ngilumel el mo mechar. Ke mesulang, e lak mo mechar a kall el mla expire el oterul er aika el stoang. Bank Pacific has a $100 gift for all recent high school and college graduates. Okay, I'll bite. What is it? Open a checking account with Bank Pacific, show us you just graduated, and bingo! We'll deposit an additional $100 into your account. What about a Visa debit card? Yep, Visa debit card, online and mobile banking, remote deposit capture, the works. What about for existing customers who just graduated? They get $100 too. Great, count me in. Bank Pacific, where others put branches, we place roots. Conditions apply. Member FDIC. The public is hereby informed that the OEK Administrative Procurement Officer is soliciting proposals from interested businesses or companies to elevate the floor of the chamber of the House of Delegates, 12th Olbiil er a Kelulau. Specifications for the requested construction will be available after June 23rd, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Adora Ngiramolau at OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940, telephone 680-767-2563, or fax 680-767-5653. This is 100% funded by local funds. Invitations for bids, IFB number 12, OEK 2025-001. Public notice is from June 9th, 2025 through June 23rd, 2025. Bidding period is from June 24th, 2025 through July 8th, 2025. Opening date will be July 9th, 2025. Proposals or offers may be submitted to OEK Joint Staff Office in Ngerulmud, Melekeok, or dropped off at OEK Koror Satellite Office in Koror State no later than 4 p.m. Palau time on July 8th, 2025. It can also be mailed to the address as noted. OEK Joint Staff Office, P.O. Box 8, Koror, Republic of Palau, 96940. The invitation for bids, IFB number, and the company's name must be clearly marked on the outside of the envelope. The OEK Administrative Procurement Officer reserves the right to extend the opening date and also reserves the right to cancel or modify this notice and the offering in any manner. Subed er a kemeldiil er a Stephen Madraisau Oib, me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, me a Ucherchoar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, me a Kldnguul Rechebei Udui Umang, me a Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Madsol el kmo ng a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Techooch Oib, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, me a le uaisei e ng mo tuobed er a morgue er a 6:45 er a tutau, el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er a Oreor, e a uriul er a misang, e ng mo tuobed el mo er a funeral home er a Ngetkib er a Irrai. E mengemeldiil el mo sueleb, e mo tuobed el mo medakl er a Ngermeliekl el ngar er a beluu er a Irrai. Me aki mesubed er a rebek el chedad me a rechad er a kebliil er a Delkong, me medechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei er a Ngerchelong, e aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, me a Dirrametaui el Telatk Maderengchar me a rebebil er kau, Ramona Ingas me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Skang me a rebebil er kau, me a Maria Asuncion Desel Oiwil me a rebebil er kau, Denisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Abdul Bautista Sato, me a Mechai Temong a dirrek el mesubed er a Ted Singich Sato, me a Sadao Riungel, me a Ichad er a Ding Abraham Osima el uase mo subed er a rechedad er a Blaiur me a rengelekel a a Merrau. E a kuk Ngkeklau er a beluu er a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Abdulia Malsol, el uase mo subed er a rebebil er kau, me a Valentina Edesomel, me a rengalek, me a dirrek el mo subed er a Hana Ingais, me a Nahane, el uase mo subed er a rebebil er kau, dirrek el mesubed er a Basilia Temael Uerengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheangel Merilang, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Ngiwal, aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, me a Elender Ngirameketii, Wanda Timarong, Unda Melaitau, Valeria Tellei. Melekeok e aki mesubed er a Ikuko Oketol, me a Ngerbai Boisek Tellei, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E a kuk Ngchesar, e ng sbadel a Kemrekl Zaharias Siangeldeb, Governor Duane Hideo, Doctor Jay Lincoln, me a Dominic Temarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Trui Lisa Watanabe, Norma Etibek, me a Imelda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Atngesik Risong Saito, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er a Mechub el Sydney H. me a rebebil er kau. A kuk Irrai e aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buikespis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel el Takako Ruluked, me a Sieko Daniel, Paulina Remengesau, el uase mo subed er a rebek el chedad er a telungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Smengesong, Martha Iad, me a Dirremeu Anne Marie Edeau, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, rechedad er a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, el uase mo subed er a rechedad er a ongalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Eaoch er Dechor Tkoel, me a Ebil er a Irikl Sadaria Adelbai, el uase mo subed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Chetumeleu, me a rengelekel a Belelai, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor e ng sbadel a Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau, me a rengelekem er a Uduch Sengebau Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur el Dilubech er Chebei, er a Dirrarur Nglod er Chebei Ngiraingas, me a Tarkau er a Bernice er Chebei, me a bebil er kemiu, me a rengalek, me a rengelekel a Kuniko Oikang Marsil, er a Martha Marsil, me a rebebil er kau, Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, me a Kodep, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Simako Wali, er a Sisinia Ueda, me a rebebil er kau, Mercy Mariur Bitlaol, me a rebebil er kau, me a Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau, Damiana Ngiratecheboet, me a rebebil er kau, Julia Oip, me a rebebil er kau, me a dirrek el Daria Brel, Meteolchol, me a rebebil er kau, Ulang Demei, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Benged Sechoas, er a Uodelchad Sandy Sechoas, Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechoas, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Uodelchad el Merkii Mongami, er a Baderchebechab el Debedebek Mongami, me a Dorin Ongelungel, me a bebil er kau me a rengalek, me a rengelekel a Mokirong Osiik er a Willy Osiik, me a rengelekel a Eob Ililau, er a Eiad er Chemai Elia Eob, me a rebebil er kau, me a rengalek, me a rengelekel a Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mdachel Tebelbot, er a Losau Odaol, me a Karla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, me a Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, me a Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Tkel, me a Domin Mistru Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Aumi Sengebau, me a Rucheliu, me a Sukrad Sebal, me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui, me a rebebil er kau, Saturnino Tewid, me a rebebil er kau, Dennis Oilouch, kau me a Rechuld Reynold Oilouch, me a Rucheliu, John Kebou, me a Felix Olkeriil Minor, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Olkeriil, me a Billy Naruo, Spis Gordon, Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, me a Silverius Besong, Henry Blesam, me a Ruchelem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Temei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla obas a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rechedad, me a rengalek e sola e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e di bo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chad el mlo diak lobas a ngklir el mo er tia el kemeldiil a sebechir el di ngmai a olengeseurir el mo msang a Remengesong Kerai Mariur, me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, Remengesong Kerai Mariur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rechuld Arnold Oilouch, me a Kolebas Aloysius Tellei, me a Ngiraingas Biliani Thomas, me a Boikiad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib, el mlo smecher er sel 6 el kebesengil a ongelolem el buil, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 18 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a beluu er a Irrai. A misang a mo er ngii er a tutau er a 7 el klok, el di mo er ngii er a Sacred Heart Church el ngar er a Oreor, e sola e mo mengemeldiil er a funeral home, mo ita er a 12, e sola e mo medakl er a Ngermeliek er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a Ngiwal, e aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, el uase mo subed er a rengalek er a Ibai, e sola e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a mle Ngiraibai el Masaichi Titerngel, er a Greta Titerngel, me a rebebil er kau el uase mei me dekaingeseu. E a Melekeok aki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Ebas Kioko Sumang, me a Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Oketol Tellei, me a Estencio Oketol, Apollo Oketol, Emma Cleofas, Ephraim Toshio, Bessie Elbelau Merairei, Ngiroiuerang Tobias Boisek, me a Ngerbai Boisek Tellei, me a Jeff David, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Ba Thomas, Danton Thomas, el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau el Bibiano Mad, me a rengelekel, me a rengelekel a Motil Liep, er a Desul Francis Liep, me a rebebil er ngii, me a ruchellel, me a rengelekel a Ngiraulau Mad, er a Temi Ngiraulau, er a Tami Ngiraulau, me a Joyce Telau Ngiraitei, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib, e sola e dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Remarui, me a Ebil Tkedesau el Marian Remarui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar aki mesubed er a Lili Oilouch, Dennis Oilouch, me a Patrick Oilouch, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a Ngirachebaed Matthew Elbelau, e mo subed er a rengelekem e sola e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubas, me a Artung Liza Watanabe, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Madraisau Oib. Ngak el Kolbas Aloysius a mesubed er a rechad er a omngiil er a Ngeruikl me lemei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldillel a Stephen Madraisau Oib, el ngelekel a Tocho Oib, me a le uaisei ak mesubed er kau el Dirreteet Blanda Erdiall, mosubed er a rengalek me a rengelekir a remle Ebil Kungiil Idub Erdiall, me a rengelekir me a rebebil er ngii e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, el uase mosubed er a rengelekem me a rengelekir a a remerrengem me a rechedam, e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Ekolebas Ngiraitbang, er a Margie Bechab, Jenabra Bechab, me a Marlon Bechab, el uase mkasubsubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekem, me a rengelekir a rebebil er kau, sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngak el Kolbas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Eaoch Rdechor Tkoel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei desa tia el chelebuul. E a solang e a Irrai, e aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengalek er a Ngerengas el uase mei me dekaingeseu. E dirrek el sbadel a rengelekel a mle Erechul Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeril el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me a Eaoch Tiakl, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii el Alfonsa Pintorio, me a rengelekem el uase mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraichar Rebecca Rengiil, me a Ungil Rengiil, me a Sebab Marino, me a Secheangel Semdiu a Rechirei, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Erechuld Ngirengesechei Rebluud, er a Dirrengerblunt el Etepsi Deborah Nakata, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfina Delemel, me a rebek el chedad el uase mei me dekaingeseu er tia el kemedilel a ta er kid er a Stephen Madraisau Ochib. Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, Marcelo Brel, me a Billy Brel, Prosert Ngiralemau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengulau Aloysius Alons, me a Ngirmang Richard Alons, el uase mo subed er a rechedemiu me a ruchelliu e sola e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, a Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad me a rebebil er kemiu, sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio me a rengelekem, me a rengelekir a rebebil er kau, Sheila Sakuma, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Akila Teuid el uase mo subed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang, Elidechedong, me a Inglord Sumang, Ngirungai, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Jackie Tulop, Shirley Tulop, me a Gerald Tulop, er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Mansol, me a Dirrachang Nancy Wong el uase mo subed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, me a Irung Skebong, Ikeda, me a Julia Franz, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Aitrir Okotol, me a Simane Williams Franz, er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, e a rengalek er a blai a di mo kldmokl el mo kirel omengkad el blals, klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a me a lechub e ng ulebas a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Stephen Madraisau Ochib el ngelekel a Techocho Ochib el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a chelsang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch e a Dios el osebechakl el omekngeltengat er kid el rokui. Sain Arnold Oilouch Rechuld, me a Aloysius Tellei Kolebas, me a Biliani Thomas el Ngiraingas, me a Buiki a Jefferson Thomas, kom kmal mesulang. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, me a Theofanus Isamu, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmo ng a ta er kid er a Stephen Steve Madraisau Ochib, el ngelekel a Doctor Techocho Ochib, me a Kedei Ochib a mlo osmecher er a ongeim el ureor, el mle 6 el kebesengil, ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue. E mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongedei el ureor el 14 el kebesengil, ongelolem el buil er chelecha el rak, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel. Me a le uaisei e ng mo er ngii a misang er a Sacred Heart Church, Catholic Church, er a 7 o'clock er a tutau, e a uriul er a misang e ng mo omerael el mo er a Palau Funeral Home and Chapel. Me ng mengemeldiil er isei el mo sueleb, e sola e mo medakl er a Ngermeliekl er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Ng diak a chelungel me a ngeliokl me kede di mo kldmokl el kirel omengkad el blals er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Dilbuked Metes Skang, me a Einer Kebekol, me a Tricia Ngiratrang, el uase mo subed er a chedad me a rengalek. E a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Kotep, aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiraoteot Minister Caleb Udu Junior, Ngiratengadik el Wilbert Ngirakamrang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Ietii el Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, el uase mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. E a Ngeremlengui e aki mesubed er a Isao Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul me a Lewin Shiro, aki dirrek el mesubed er kau el Maggie Antonio me a Marensia el uase mei me dekaingeseu, aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen Franz el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngatpang e aki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tanji Ngiraremiang me a rebebil er kemiu el kirel a tia el kemeldiil. A Imeliik e aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Losi Samsel me a Krebes Kebei Siksei me a dirrek el rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Theolinda el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Lehaina Mamis me a rechedam el uase molturk er a adelmiu e mei me dekaingeseu. E a Melekeok e aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami me a Eric Mongami el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ras Tucheliaur me a rebebil er kau el uase molturk er a adelmiu e mei me dekaingeseu. E solang e a Irrai e aki dirrek el mesubed er a Maldangesang er Kemesik. A Irrai e aki mesubed er a Modengesang er Kemesik, Ebil Risong Yosko Techeltoech, Obechad er a Kelau el Bai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang me a rengelekel, Uai Hidemi me a Toseba Ngiraiol, me a Ngirasechelmong Lei Rengulbai, me a Shelby Masami, Carlisa Ngiralemau, Dirrulang Diolin Demol, Soang John Mark, me a Tatengelel Renguul, me a Dana Jean Titimel, Ochob Iikar me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Yorang Brikul, Ongetiu Ailes Sukrat, me a rengelekel, Laurinda Kewi, Delegate Stephanie Ngiroimei, me a Helga Oimei, Iechur Oimei Daniel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Omekatel Blaiok Kililau, me a Tarka er a Ngmes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasia Napoleon, Levnin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. E a kuk rukdemaol e aki mesubed er a Rebechall el Takeo Ngirmekur, me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, el uase mo subed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er kau el Risong Dennis Renguul, me a Terbor Michael Mutok, me a Kennedy Mutok, me a Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Keisley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraichol, Sim Ngiraichol, Legislator Royden Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Leuri Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, me a rengelekel a Herencio Tel, er a Asangiei me a Asesu, Omikol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Erwin Dwight, Willes Tmerur, me a Nick Tmerur, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Godwin Philip, mo subed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries. E a Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Sali, me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo, me a rebebil er ngii, me a Dirratublai el Debbie Remengesau, Mike Mlechei, Paulina Toai, me a rengelekel, Theodora Sibetang, Miguel, me a Siska Wataru, me a rengelekiu, Grete Williams, me a rengelekel, Ngmal Miotel Kloulchad, me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebilbas Batildes Olaol, me a rengelekel, Kajue Ueki, me a Odam er a Legislator Nio Ueki, me a rengelekel a Aiblai Kladik, me er a Grace Rimirch, me a rengelekel me a rebebil er ngii, Baslisa Kinto, Ebiledil Caroline Takada, me a rebebil er ngii, Turang Maat, Jacinta Nakata, Harue Nakata, Dil Olikong Terry Ngiraingas, me a Bairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, me a Obentri Ri, Oidudul Siksei, Linda Michael, Perin Mariur, Dilbos Uchel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kalaulbai Teblak, Shirley Esuroi Sengebau, me a Albong Walter Miguel, Ngerakl Rose Ruur, me a Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilboi Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Rengul, Eve Abraham, Wendy Paulong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos, Asanuma, me a rebebil er ngii, Ngellomes Franz, Kathleen Sisior me a rechedal, Annie Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz C. Sims, me a rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Sherman Bitlaol Ikeda, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Maria Ardor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oloal, Kailani Kini, Dilub Samil, Israel Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sophia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, me a Elaine Camillus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Gwindira Benhart Obodei, me a Ateo Sunday, me a Tarkau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, me a Angela Ngiraloi, el uase mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, Benhart Paulong, Ben Kaipat Ngirarikel, President Surangel Whipps Junior, Rechedesomel el Tony Adelbai, me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Franz Paulong, Fraser Paulong, me a rebebil er ngii, Riang Yoshino, Kus Toai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kukuo, Christian Isamu, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mario Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Kirino Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, me a Legislator Olkeriil Yao, Cheryl Fujimi, Aris Nakamura, Eric Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Aucheliou Elizabeth Isamu, el Tlatk a Franz Beluong, me a Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Margie Belelai, Narit Rechebong, Mercy Isims, me a rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Haruji, Legislator Billy, me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang, me a Edela Roman Rirep. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Adelbai er a Cheruei er a Rengul Yusi Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Ridep, Lulu Tuur, Flora David, me a Udibong Basilio, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedemam el mlo ourebetakl a ngklir a ki kmal aiamar e olengit me a lak bo lemekngit a rengrir, e sola e mei me kim kaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Stephen Oib. Dirrek el kmal betok a mechesang, e klou a secher me a remo diak a sebechir el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. E tia el mulerrenges er ngii a subed er a sbedel a kemeldillel a Stephen Oib, mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongedei el ureor, el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo medakl er a Ngermeliekl el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, me a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, me a Theofanus Isamu. Kom kmal mesulang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak Gustav Ngotel me a Tkedesau Morales Ramarui el kirel a kemeldillel a Ngiraidedechei Nicanor Ongelungel el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, e mo terklal el mo er ngii a kemeldillel er a 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el ngii a Sebadong el sils. A bedengel a ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau, el di melemalt el mo er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils, e di mo medakl er a Aidedechei el obengkel a demal. Me a le uaisei e aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el bek el beluu el uasei me mdak a chelim e dekaingeseu el kudmeklii tia el mo mengulebongel er ngika el ta er kid er a Ngiraidedechei Nicanor Ongelungel. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Ngirchau Bisiur Kanai el uasei mo subed er a rebek el chedad me a rengalek er a blai er a Ngerchau, e sola e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Kerngerong Adelbai, er a Ruth Ngirmang me a rebebil er ngii, a Dirraimedoiu el Mercy Tulmau Olkeriil, mo subed er a rebebil er kau, me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Dirraurak Ibuil Ngiraibai, er a Ngiramerkos el Domi Ngiraibai, el uasei mkasusubed el ochad e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Ngirmang Richard Alons me a Aisebong Murako Osiar, el uasei mo subed er a rokui el chedad me a rengalek er a blai er a Ngermadel e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Omei Ongelungel me a rengelekel a mle Ebil Tkedesau Regina Ongelungel Ramarui, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau a ki mesubed er a Uerriang Aderkeroi Oseked, el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Maudaob e mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er a Arbes me a Dirrebes, el uasei mo subed er a rengalek me a rebek el chedad er a blai er a Ngerbelkuu, el uasei mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai a ki olengit er a rengelekel a Bilung Teriong, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Ksau Noah Secharraimul, el uasei mo subed er a rebek el chad me a rengalek, mei me de chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Remeliik Ngchar, me a Dechol Ngchar, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech er a Chebei, er a Dirrarur Nglodech Ngiraingas, me a rebebil er kemiu, Kabrina Idip me a rengelekel, me a rengelekel a Mitsuru Tmilchol, er a Isaac Mitsuru, me a rebebil er kemiu. Nika Ramarui me a rebebil er kau, me a Miyako Takesi, Arlene Walter Remoket, me a Diane Heno, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mulei, er a Mary Mulei Aguon, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Fermina Mulei Marcus, el uase mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sairong Saburo, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, me a dirrek el subed a mo er kau el kldnguul er a Techemding, Rechebei Udui, el uase mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Techemding, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerbeched, e aki mesubed er kau el Iechadribukel el Kione Isechal, me a Bechekeldil, el uase mosubed er a rengalek me a rechedad er a blai er a Ngeribukel, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Jerry Singeo me a rebebil er kau, el uase mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Willie Antonio, me a Monica Linus, me a Patricia Antonio, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Obak Gustav Ngotel. Lmuut tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Kolebas Aloysius Tellei, me a Rechuld Arnold Oilouch, me a Tkedesau Morales Remarui, me a Ngiraingas el Viliani Thomas, Ngiratekau Viviano Mad, me a Buikiad el Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Nicanor Ongelungel, el mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang, el ngar er a Ngerubesang er a Melekeok, el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Me a le uaisei a Ngiwal a ki mesubed er a Ngiraibai el Gregorio Decherong, me a Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Rengul, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a blai e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a mle Ngiraibai me a Saichi Etiterngel, er a Greta Etiterngel, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Ebas Kioko Sumang, me a Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Okotol Tellei, Ostencio Okotol, Apollo Okotol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Merairei, me a Ngiraoiuerrang el Tobias Boisek, me a Ngerbai Boisek Tellei, Jeff David, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Beloi, Arti Tellei, me a Amedrang Tellei, Santini Bad Thomas, Danton Thomas, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Motil Liep, er a Adesul Francis Liep, me a rebebil er ngii, me a ruchellel, me a rengelekel a Ngiraulau Mad er a Atami Ngiraulau, me a Joyce Tlau Ngiraitei, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid, er a Nicanor Ongelungel, el ngelekel a Ongelungel Ililau. E dirrek el sbadel a Ebil Kedesau, Marian Remarui, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngchesar a ki mesubed er a Lili Oilouch, me a Denise Oilouch, me a Patrick Oilouch, el uase mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Ngirachebaed Matthew Elbelau, el uase mo subed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubas, me a Artung Elisa Watanabe, el uase mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a Nicanor Ongelungel. Ngak el Kolebas Aloysius a mesubed er a rechad er a Omngiil er Ngeruikl, me a le mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil er a Nicanor Ongelungel, el ngelekel a Ongelungel Ililau. Me ak mesubed er kau el Dirretet Blandar Diall a Belesam, el uase mo subed er a rengelekel me a rengelekir a mle Ebil Kungiil, Idub er Diall me a rengelekir, e mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, el uase mo subed er a rengelekem me a rengelekir a remerengem e sola e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el, dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Margie Bechab, me a Genevra Bechab, me a Marlon Bechab, el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Gabrina Irip, me a rengelekem, me a rengelekir, me a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E ngak el Kolebas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Eau Ordechor Tkoel, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me desa tia el chelebuul. E a Irrai, e aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekem, me a rengalek er a Ngerengas, e sola e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Erechuld er a Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekriil el Tiakl Boisek, er a Herman a Tiakl Watanabe, el uasei mosubed er a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Dirrakoseklii Alfonsa Bintorio, me a rengelekem el uasei mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ato Oib, er a Julia Oib, me a Lucia Oib, Gloria Oib, me a Ur Oib, el uasei mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraiar Rebecca Rengiil, me a Ungil Rengiil, me a Sebab Marino, me a Secheangel Semdiu Irei, el uasei mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Deborah Nakata, el uasei mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad el uasei mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a Ngiraidedechei Nikanor Ongelungel. Sera kuk Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengulau Aloysius Alons, me a Ngirmang Richard Alons, el uasei mosubed er a rechedemiu me a ruchellem e mei me dekaingeseu. Sera Bisato, me a Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, me a rengelekem, me a rengelekir, me a rebebil er tir, me a rebebil er kau, Sheila Sakuma, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, me a Angeles Teuid Napoleon, me a Kilat Teuid, el uasei mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Chelidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, el uasei mkasusubed e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ngiraingas Elia Tulop, er a Jackie Tulop, Shirley Tulop, me a Gerald Tulop. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Madsol, me a Dirrachang Nancy Wong, el uasei mosubed er a rengalek er a Ngermenganged, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang John Skebong, Haruo Wilter, Kabenor Mais Robert, me a Irung Skebong Ikeda, me a Julia Franz, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek, e sola e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Aitrir Okotol, er a Simane Williams Franz, er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak omengol me a ngeliokl me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e sola e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldillel ngika el ta er kid er a Ngiraidedechei Nikanor Ongelungel el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch e a Dios el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Ngiratekau Bibiano Mad, Kedesau Morales Ramarui, me a Ngiraingas Viliani Thomas, me a Buikiad el Jefferson Thomas. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me a le uaisei a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Obakerbau Marhens Maderengchar, Rubas Emmanuel Maldangesang, me a Iechad Kaumei er a Hillary Ubedei, me a Rengechel Delutaoch, el mo er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldiil er a O'Connor Ongelungel el ngelekel a Bod Ongelungel, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sebadong el 14 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a le uaisei a ki mesubed er aike el bek el kebliil me a telungalek me a bek el beluu el blechoel el dekaingeseu er a meklou me a mekekerei el chelsang el mo kmo me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ngka el ta er kid el dibus er a delongeled. Me a le uaisei a Olei a ki mesubed er a Artik Kulang Skang, me a rengelekel a Lin Skang, Haruo me a Truman Skang, mei me dekaingeseu, Helen Moros, Ngiramolau, mei, Richard, Paulina, Ewatel Skang, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. E a Ngerchelong a ki mesubed er kau el Iechad er a Irikl Albert Maldangesang, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Irikl, me a rengelekel a Siliang Tem er a Kadwin Siliang, el uase mkasbesubed el ochad, e mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Emmanuel Maldangesang er a Helen, me a Rengos, el uase mkasbesubed el ochad, e sola e mei me dekaingeseu. Dechesong Paulus Suei, me a chuodel chad er a Ngeruisong, mo subed er a rechedad, me a rengalek er a Ngeruisong, Iechad er a Chebsang Stephen Kanai, me a Ebil er a Chebsang, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Chebsang, er a Irei er a Ngerbad, Davis Uehara, me a Ubad Yorang Miner, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngerbad e mei me dekaingeseu, dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obakerbau Bekurrou, Dan Bekurrou, me a rebebil er kau, Ebil er a Imei, Iror, Mai Arurang, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam. E a kuk Ngaraard e a ki mesubed er kau el Adelbai er a Etil Dwight Alexander, me a Dirratngel Esther Telams, mo subed er a rechedad er a Bang e mei me mngesukemam, dirrek el ileakl el subedel a Artik Kulang Skang, a mo er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois el Mihaina Temarsel, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei mngesukemam. E a Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirutelchii Emi Womat, mo subed er a rechedad me a rengalek er a Ngerutelchii, e sola e mei me mngesukemam el dirrek. Dirrek el mo er a Uchercheu Sabino Kiota, me a Marcela Imeteng el mo subed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam, me a rengelekel a Dilbung Ongidobel er a Chesel, me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngatpang a ki mesubed er kau el Noah Aidechong, me a Rideb Okada Techitong, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Aidechor, e sola e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a Adelbai er a Olbedel Elasio Ngiraibakes, mo subed er a rechedad er a Troli, e sola me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a Singeko Simeon, me a rengelekem, el uase mei me dekaingeseu. E a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Kiari Delutau er a Dilbelau, me a rebebil er kau, me a rengelekiu el dirrek, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obakerbau, a Ulit er a Lili me a Roman, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Elobet Irakebou er a Director Curtis Elobet, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Yoshinao Ubedei, er a Rousela, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Obakerbau Marhens Maderengchar, er a Lis, me a rebebil er ngii, me se mei mngesukemam, me a dirrek el Mariar Ubedei Bekemekmad, me a rengelekel a Ukong Ubedei Fritz, me a rengelekel a O'Brien Ubedei, me a rengelekel a Iechad Kaumei, a Hillary Ubedei, er a Esiang, me a rebebil er ngii, Esiang, me a rebebil er ngii, me a Iror Ubedei Albert, me a rengelekel, me a rengelekel a Stephen Ubedei, el uase mei me dekaingeseu. Ki dirrek el olturk er kau el Buk Emil Ramarui, me a rengelekem er a Fred, me a Merian, me a rebebil er tir me ngesukemam, me a rengelekel a Mista Ongelungel, er a Shirley, Cindy, me a Melahi, mei me ngesukemam. Me a rengelekel a Tkedesau Deni Ongelungel er a Aibul, e me a tokubets el mo er a Apolonia Ngirechol el uase mei me dechelim e dekaingeseu, e a ileakl el subedel a Artik Kulang a mo er a rengelekel a Ngirailab, er a Uel Juana Benhart, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Simol, er a Clarissa, me a Clara, me mngesukemam. Me a dako kmal mesulang, E a budech er a Rubak el Dios lobengked el rokui, e di bo skasoes er sel sils er a mechesang. Sign, Obakerbau Marhens Maderangar. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Luch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Idebai Olsingch Iekar, Bingkelang Uchellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, Alex Suzuki, me a Marino Gabriel, el mesubed er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sandei el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 AM e mengemeldiil el mo 12, e tobed el mo er a Beliliou el mo tuobed el eru el sikang e mo medakl. Diak a ngeliokl me a chelungel, a ki di olengit er a rokui el chedemam, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Me a Beliliou a tokubets el subed a mo er a Ngirakidel el Joseph Ngiramur, me a Dirrakidel el Martha Ngiramur, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Kidel, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el ulebongel el ngelekel a mle Ngirakidel Rideb Miskewei, el merola er a delongeled. A ki dirrek el mesubed er a Iderrech me a Obirir Julita Belibei, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el mechas. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Marino Gabriel, me a rebebil er ngii, me a Bilsmau Christina Kemoch, er a telungalek er a Ngerbuch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el mechas. A ki dirrek el mesubed er a Mad er a Chelilai Leo Ringiramuai, me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Ungil Besul Sadao er a Johaina me a Ngirakebis, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Adin Mesiou Renguul er a Faustina Dachelbai me a Nora Renguul, mosubed er a rengelekiu me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rokui el ngelekel a Matreklai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Dirratmetbab Sadaria Fritz me a rengelekel, me a rengelekel a Obentir me a rengelekel a Ubai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki tokubets el mesubed er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngirios, er a Ngeskesuk Abraham Ngirios, mosubed er a rebebil er kau e mei me ngosukemam er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. A ki dirrek el mesubed er a Governor Doctor Emais Roberts me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngersuul a ki mesubed er a Obak Sidney H, me a Draskesuk Gabriel Wasisang, me a Rechebkau Cecilil Eldebechel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ulebongel el ngelekel a Rideb Miskewei. A ki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito me a rengelekel, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngirturong Chansung Yama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Serek er tia el chelebuul, mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er kau el Amania Mesiochel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Doctor Helen Ngirmekur me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu. Tirke el mo diak el medung a ngklir er a chedemam er tia el subed, mousubes e ng klemengetel a subed a uchul, e ng di mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A Rubak el Dios a lolemolem el obengked el rokui. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Louch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Irebai Olsingch Iekar, Bingkelang Uchellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, me a Alex Suzuki, el mo er a rokui el chedemam er a kebliil er a Chelsau er a beluu er a Beliliou, el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a secherel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a Belau er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el mo suelb, e tuobed el mo er a Beliliou el mo oltab el eru el sikang e mo medakl. Ng diak omengol me a chelungel e ng di ki olengit me a rebek el chad bo lekedmokl er a omengades el blals. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Lei Robert Tuti, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Lei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a Ruth Ngirmang, mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Dirrek a Ngiwal a ki olturk er kau el Odel Adurios Modesta Ngirasuei, el mei a Ngeuongrios Eliot Udui, me aki mkaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Dilubech e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dirratngel Rose Mesubed, me a rengelekel a mle Mengelil Ngellit el Rideb, er a Kelly me a Graham, me a rebebil er tir. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Dilsebsis Omkedelad Ito, er a Edwin Ito, Leona Ito, Sechedui Ito, me a rengelekel a Norma Alexis, me a Pete Ito, me a rengelekel a Umedib Rideb. Tokubets el subed a mo er a Serelina Bota Rideb, me a Lului Alab, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sisue Rengemesik, er a Ngireblechei Isaac Sakurai, Ngirasekos Jerome Sakurai, Etibek Sakurai, Anselma Ngirmeriil, Chila Rekemesik, me a Dominic Rekemesik. Dirrek el sbedel a rengelekel a Dilboi Susuki er a Alex me a Pascuana me a rebebil er tir, er tia el kemeldilel a delad er a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a mle Lou me a Lechianged Rideb, er a Legislator Romedib Rideb, me a Idelad Eriko Malone, me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Delbot Rideb Ngirachemoi, er a Irebai Olsing Ikar, me a rebebil er ngii me a rengelekir. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Dilsebsis Kelbid Rideb, er a Bingkelang me a Hilbert. Mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Louch Keibo Rideb, me a rengelekel a Siue Rideb er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dillebochoel Anita Ngiraingas Ikertang, Olio Ngiraingas Deu, Helen O'Neill, Josephine Ngiraingas, Jemoli Ngiraingas, Carol Ngiraidis, Mengelil Alex Ngiraingas, Rick Ngiraingas, Tex Ngiraingas, Jan Ngiraingas, Jordi Ngiraidis, Ivan Ngikertang, Madelsar Ngiraingas, Eldukl Ngiraingas, Doctor Terebkul Ngiraingas, Ochebir Ngiraingas Rudimch, Meang Ngiraingas, Rhoda Ngiraingas Sulio, Rimu Ngiraingas, Roseanne Ikertang, Joy Joey, Hope Ngiraingas, me a rebebil er ngii. Kasbesubed er tia el kemeldilel a Mamang Dilsebsis Kikuko Ngiraingas, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul. A lsekum ng mlo diak el medung klem er tia el subed e medengei el kmo kede kauchad el chad, e mousubes, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Tia el subed a subed er a kemeldilel a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, er a Santos Borja Funeral Home and Chapel el mo medakl er a beluu er a Beliliou. Kom kmal mesaul e a Dios a lolemolem el obengked el rokui. Sign, Lou Jackson Ngiraingas. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir el chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 23 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil el tel kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. Subed er a cheldecheduch er a bechil a Joseph Job er a Ines Ngiraremiang Job el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongeru el buil er a rak er a Oikull Center el omuchel er a 8 el klok er a tutau me lemolem el oltobed er ngii a Obak er a Debkar Clarence Kitalong me a Recheriu er a Ekemul Ililau me a Ebil er a Debkar Etei Job me a Irrai e a rengelekel a Alberta Irei er a Arsenia, mosubed er a rechad tokubets el sbedel a Obak me a Joseph Job a mo er a obekrir er a Iechad er a Ordomel el Risau Bauso, Prosecutor Ernestine Rengiil, me a Arsenia Irei, me a Delegate er a Oikull el Rihart Irei, el uase me medekaingeseu. Me a le uase a rengelekel a Telmetang er a Tres me a Recheriu er a Ekemul Ililau, el uase mosubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. Obak a mesubed er a Jennifer Anson, Joy Baules, Kimberly Erenov, me a Dixit Metuchel, el uase me medengesuir a Joseph Job er a cheldecheduch er a bechil. A Obak er a Debkar a mesubed er a rengelekel a Ingas er a Alphonse me a Kemril me a Daniel me a Katarina Mat me a Dirruchei Ngirobong, me losubed er a rechad me a rengalek e me medekaingeseu. A ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a Ebil er a Debkar Etei Job me a rengelekel, me a rengelekel a Job er a Joseph Job, Seba Kotaro me a rengelekel, me a Fermina me a Donatus el ngelekel a Melengoes, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dengesuir a Joseph Job el ngelekel a mle Obak er a Debkar el Job. E a ileakl el sbedel a Obak er a Debkar a mo er a Chaderdei Crispin Termeteet el uase me medekaingeseu. E a Ngardmau e a ileakl el sbedir tirka el rubak a mo er a floor leader Louis Ngong, a Fisher, me a ongelolem el former governor Renguul Masashiro, me se mosubed er a rechad e me medekaingeseu. Ngeremlengui a Obak me a Recheriu a mesubed er a Dirrecheriu a Alvera Franz el uase mosubed er a rechad e me medekaingeseu. Tirka el rubak a mesubed er a rengelekel a Obak er a Debkar er a Clarence Junior me a Christopher Kitalong el uase me medekaingeseu. A ileakl el tokubets el sbedel a Obak er a Debkar Clarence Kitalong a mo er a Ochedal er a Jeannie Triong el uase mei me dekaingeseu. Rubak er a Debkar a mesubed er a Uodelchad er a Ngemelas me a Riumd el uase losubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mo diak el medung a ngklir, di mousubes e moutekangel el mei me dekaingeseu. Sign, Obak er a Debkar, Clarence Kitalong. A osisiu el subed a loltobed er ngii a Rutecherar Reinhold Ngiratiou me a Kebesang Etei Tiobech el mo er a rokui el chedemam er a cheldecheduch er a bechil a Joseph Joe Tiobech el mla mo ulterekokl a cheldecheduch el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor, di mo er ngii er a Oikull Center er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er a bek el beluu me a Ngkeklau, e sola e aki mesubed er a rengelekel a Toriang Debengek, me a rengelekel a Berta Melelem, me a rengelekel a Treketi Sims, Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a ruchedam, e sola me a dirrek el rengelekel a mle Euel Miwako Sungino, el Kaulkolet Mira, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ritsko Mira, me a rebebil er ngii, me a rengelekiu, Justina Salvino, me a rengelekel, Fermina Donatus, me a rebebil er kau, Sabo Bultedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, Rufina Lemei, me a Christiana Michael, me a Pedasto Koichi, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, Silvia Klolubak, me a Lourdes Matlab, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el sengul a Joe Tiobech. A Ngchesar, e sola e ng sbadel a Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a Bital el Beluu el Justina Ramarui, el uase mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau, e aki mesubed er kau el Rengas Lucio Ngiraiuet, el uase mosubed er a rechedad me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A Oreor, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai me a Ochob Rahel Beserrak, el uase mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Ongerung, e kau el Deborah Nakata, me mosubed er a rengelekel a Salvador, me a rengelekel a Emma, me a rengelekel a Rita, me a Rosania Ongerung, el uase mei me dengesuir a Joseph er tia el mong me ng ulebongel el sengul a bechil. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro, me a Thomas Patrice, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a Beliliou, e aki mesubed er kau el Obak el Ol Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Bedor, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, el uase mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Joseph Tiobech. E kmal klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dekaingeseu. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang. Sign, Rutecherar Reinhold Ngiratiou. Lmuut er tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el bechil a Joseph Tiobech, el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Telei, Miss Antonio Bells, Lidechedong Pedro Merep, me a Rechetau el Franz Telei, me aki mesubed e ouchais er a rechedemam er a Desbedall me a Kiukl me a Eouldaob el mo kmo a cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiobech el bechil a ta er kid er a Joseph Tiobech a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak el di mo er ngii er a Oikull er a Ked Center el ngar er a Ngerikiil er a Irrai State el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el mo kmo mei me dekaingeseu el ngosuir ngka el ta er kid er a Joseph Tiobech er tia el cheldecheduch er a bechil er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Me a Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Nglodech me a rokui el chedemam el kirel tia el mechesang. E a Chol e aki mesubed er a Tekriu Salvador, a Remoket me a Iechad er a Chebsang el Stephen Kanai, me a Odaol er a Aibai el Harrington Olebuu, me losubed er a rechedad el mo kmo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau e aki mesubed er a rechedad er a kebliil er a Lemolem el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklsong me a rengelekel a Blailes el kirel a tia el mechesang. Ngiwal e aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert me a rengelekel a Aurei Bells me a rengelekel a Ariuch me a rengelekel a Gertrude Abekurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rikebar me a rengelekel a Obak me a rengelekel a Mis Teliu me a rengelekel a Aidechong Wasai. E a kuk Melekeok e aki mesubed er a rengelekel a Ailalem me a rengelekel a Aidub. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kodep Ngiratrang me a rengelekel a Ngirkungiil Mekoll me a rengelekel a Asemdiu me a rengelekel a Joseph Belau me a rengelekel a Rechelbang Uchel. E solang e a kuk Ngchesar e aki mesubed er a rengelekel a Aubul me a rengelekel a Ebulmau me a rengelekel a Ngelau me a rengelekel a Ngesual Yamasiro me a rengelekel a Merrao me a rengelekel a Ana Ngirkelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmilechol me a rengelekel a Mesubed me a rengelekel a Remarui me a rengelekel a Abechab Oilouch me a rengelekel a Aidechiil Sechemelong me a rengelekel a Ongalibang Uchel me a rengelekel a Mesiochel Ngirangeang me a dirrek el rengelekel a Tmodrang me a rengelekel a Loi me a rengelekel a Ludong me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiulenguul. Aki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob me a Melik el Siskatkel er a kebliil er a Iebukel el kirel tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Ngiroirem el Sam Masang me a Uodelchad el Hiroko Hideo er a kebliil er a Oirem, me losubed er a rechad el kirel tia el mechesang. A Irrai e aki mesubed er a rebek el chedemam el kirel tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isikl Ngiruchelbad me a rengelekel a Ngiramengloi. Aki dirrek el mesubed er a Eau Erdechor Koel, me losubed er a rechedad er a kebliil er a Keui el mo kmo me medekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a kuk Ngardmau e aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil el kirel tia el mechesang. E a Ngeremlengui e aki mesubed er a Ngirasibong el Akius Malsol, me losubed er a rechedad el kirel tia el mechesang. Ngatpang e aki mesubed er a Ruchellel me a rengelekel a Ucheldikes el Labed el kirel tia el mechesang. Aimeliik e aki mesubed er a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai me a Rebluud el Marino Rechesengel, me losubed er a rechad el kirel tia el cheldecheduch. A Beliliou e aki mesubed er a Ngireblechei el Isaac Sakurai me a Ngirasekos el Jerome Sakurai, me losubed er a rechedad el kirel tia el cheldecheduch. E a kemeldiil er a Ines Ngiraremiang Tiob a mla mo ulterekokl a temel el mo er ngii er a ongeim el ureor el 20 el kebesengil ongeim el buil er a rak er a uriul er tia el cheldecheduch el sils. Me aki olengit er a rokui el dekauchad el chad el mo kmo mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a Ines Ngiraremiang Tiob el bechil a ta er kid er a Joseph Tiob. E tia el cheldecheduch a mo er ngii er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil ongeim el buil er a rak er a Oikull Ked Center el ngar er a Ngerikiil er a beluu er a Irrai el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Techedbos Meluat Telei. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Isao Sisior, Lawrence Ketebengang, Rechediou Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, el mo er a rokui el chedemam, el mo kmo a Laurinda Lori Wenty Baules a mlo smecher er se er a ongeim el ureor, e mle 6 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a funeral home. E sola e a uriul er isei e ng tuobed el mo er a Fisheries er a suelb me a tedobech, e sola e mo er a Beliliou, e mengemeldiil el telkib, e mo medakl. Me aki mesubed er tirka el rokui el chedemam er tia el kemeldilel a Lori Wenty Baules, me a le uaisei aki mesubed er a Uchel er a Medorm el Demei Obak, me a Ruong Juliana Tekriu, me a rengelekel a Ngiruchelbad, me a rengelekel a Rechiuang a Mesiochel, me a Tkul a Chudel el Teruo Rengulbai, me a rengelekel a Aitab Ngiratechekii, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Flora Techur, me a Diane Delutao, Ngemes Belaiok, Deborah Kenti, Nora Soalablai, Jesse Sisior, Julia Tuur, Melinda Amalei, Beverly King, Jorang Kenti, Sabeth Kebekol, Kathleen Sisior, Nina Delutao, Omkatel Blaiok, Enisia Odriong, Lorela Kenti, Joyce Sisior, me a Dilbos Sisior. Dirrek el sbadel a Bernice Sisior, Joren Inglong, Omebael Uermasech, Helen Yamada, Vince Blaiok, Kenji Kenti, Burton Wenti, Jesus Sisior, Dibart David, Sino Andres, D.L. Blunt, Merirei Blunt, Kuye Belelai Anastasio, Sadako Smau, Sianrang Sadang, Moses Delutao, Albino Kenti, Nelson Sisior, Kadwin Sisior, Greg Lansang, Jeffrey Telei, Madeline Masaru, Leslie Adachi, Mary Wenti, Dion Oldiais, Maurice Tuur, Emery Wenti, Harvey Sisior, Leslie David, Marson Masaru, me a Darius Robert. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Chioko me a Kembo, uase mei me de kaingeseu a osisiu el subed er a kemeldillel a Lori Wenti Baules, a loltobed er ngii a Rechediou el Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, el mo er tirka kid el chedemam. Me a le uaisei ng sbadel a Ngeremlengui, e aki mesubed er a rengelekel a Tamet Ngiramadras, me a Rou Ngiselacheos Rengiil, me a Ilong Udui, me a Renguul er a Mechuang, aki olturk er a rengelekem. Aki olturk el mei er a rengelekem, me lengosukemam er tia el mechesang. Me a Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Rechiuang Yosiuo Mesiochel, Johannes Techeur, e olengit el uase mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel me a rebebil er ngii, er a Ngiraremiang Oloachel, e a Imeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, me a rechedad er a Ongall, me a rengelekel a Ngais Yamadaksang, me a rengelekel a Maria Jose, Ilong Ertuk, Rikel Tadao, Ungilreng Joseph, Baul Isimang, me a Rubas Obak. Oreor e aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui, me a Dirrakelau, me a rengelekel, me a Obengedang Beches, me a Evans Beches, Haruko Uro, me a rengelekel, me a rebebil er a Urmakl Debelbot, me a Dorin Ongelungel, a Irrai, e aki mesubed er a rengelekel a Ngirasechedui Santos, me le mei me lengosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me tirka kid el chedemam el ngar er aika el bek el beluu. Me a Beliliou e aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a Rukebai Mayumi Remeliik, me a Aichad Jeannie Tkel, me a Rengeruchel el Herman Omelau, me a Obechad el Klaulbai Olkeriil, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam. E sola Ngeaur e aki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, me a Rukebai Sanae Tangelbad Mekui, me a Rechedmols Isabela Ridep, me a Ucheldikes Natus Misech, me a Uodelchad Siana Misech, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu a osisiu el subed er a kemeldiil er a Lori Wenti Baules, a loltobed er ngii a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, el mo er a rengelekel a mle Dirramolei el Mellomes Etibek, me a Blemesumech Susan Iobei, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ungil Besul Sadao, me a rengelekel a Mesiou Renguul, me a rengelekel a Itei Tkel, me a rengelekel a Salvador Kesiuang, me a rengelekel a mle Euchelebil el Kimiko Loitang, me a Kimiko Cruz, me a rengelekel, Rukebai Mayumi Remeliik, me a rebebil er ngii, e dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngiruchelbad, e olengit el uasei me losubed er tirka kid el chedad er aika kid el beluu, me bo lsebechir el mei me de kaingeseu. Me a Imeliik e ng sbadel a Yukiwo Etpison, Kalistus Ngirturong, Medangeliang Reklai, Elenda Remari, Oisebokel Tem, me a Antonio Ngirturong, e a kuk Ngeremlengui e ng sbadel a rengelekel a Dirrasibong Klouldil, me a kuk Irrai e ng sbadel a rengelekel a Uai Ikesakes, me a rengelekel a Masasiro Siksei, Spoons Takada me a rebebil er ngii, me a Obechad el Klaulbai Olkeriil me a rebebil er ngii, me a Oreor e ng sbadel a Tereng Elechuus, Enita Tucheliaul, me a rengelekel a Kedemang Haruo, me a Laiter Dolmers, me a Ngirakesau Ngirngebedangel, me a Rutecherar Ivan Rubeang. Dirrek el sbadel a Kaleb Ngiratmab, Keorung Dolmers, Joshua Ngirngebedangel, me a rengelekel a Blechel Ngirngebedangel, me a Madraisau Recheked. Osisiu el subed er a kemeldillel a Lori Wenty Baules a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Meo Tomei, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, el mo er a tkul a chudel el Teruo Rengulbai, e olengit mo subed er a rebebil er kau, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, me a Omkatel Blaiok, el mo er a Kaioko Iruul, me a Norita Edburg, e olengit el uasei molturk er a delmiu er a Bilung Masia Okada, e sola e mei me de kaingeseu. Dirrek el tokubets el subed er tia el kemeldillel a Lori a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbuuch el Hilaria Amalei, me a Renguul Donald Haruo, me a Rukebai Linda Haruo, me losubed er a rechedad e mei me de kaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a bo lak el tobed a ngklir a rebebil er a rechedemam. E kmal diak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesaul, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sign, Lawrence Ketebengang. Dirrek el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, me a Dirraurei el Mary Wenty, el mesubed er a secherel a ta er kemam er a Laurinda Lori Wenty Baules, el mlo smecher er se er a ongeim el ureor, el mle 6 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a funeral home er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a chelecha el ongelolem el buil er a rak, e mo medakl er a beluu er a Beliliou. Me aki mesubed er a rechedemam er a beluu er a Ngaraard, me a Oreor, me a Beliliou, me a lmuut el bebil er a beluu, e olengit me tirke el mo sebechir le mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sign, Emery Wenty. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tiang a subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim el Jackson Ngiraingas, me a Iechad er Ngedis el Haim Rekesiuang, me a Rukebai me a Yumi Remeliik, me a dirrek el Renguul Yusim Mekui, el mo er a rokui el dekauchad el chad, me a dekaodengei el chad, el ngar er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a ngeleked er a Laurinda Lori Wenty Baules, el ngelekel a Wenty Tongmi, me a Antonia Wenty, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak. Me a le uaisei a kemeldiil a di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok er a tutau, el mo osueleb, e mo tuobed er a sueleb me a tedobech, el mo er a Beliliou, e a beldokel a mo tuobed er a Fisheries Dock, el mo er a Beliliou, el mo tuab er a blirir, el ta el sikang, e mo er a olekull. Me a le uaisei a ki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu el uase mei me dekaingeseu er tia el, e de chelim er tia el kemeldillel e ngeleked e ta er kid er a Laurinda Lori Wenty Baules. Me a Ngcheangel, e a ki mesubed er a rengelekel a Ruchelmiich Takao, er a Abab Hens Takao, me a rebebil er ngii, Inao Sebaklim, me a Siska Skiwo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e dekaingeseu. E solang e a kuk Ngerchelong, e a ki mesubed er a Chesebres el Brownie Salvador, Erdechor Skang, Ted Singich Sato, Yusim Sato, me a rengelekel a Orakidil Bieb Sato, me a rengelekel a mle Iechad er a Irikl el Rengul Kloulechad, me a rengelekel a Kekerel Chad, me a rengelekel a Shiro Bedul, me a rengelekel a Yosinao Ubedei, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked. E a solang e a Choll, e a ki mesubed er a Klou el Olabeluu el James Miwata Lidedong, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Techebui Naito, me a rengelekel a Perkei Santos, Ikreked er a Sils el Tobias Kuad, me a rebebil er ngii, me a Kaleb Kilsong, me a rebebil er ngii. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a Sizue Sue Bosil Solang, me a former Senator Philip Reklai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A Ngaraard a ki mesubed er a chad er a Ngedis el Haim Rekesiuang, me a ruchellel, me a rengelekel a Orak Kotep, e kau el Hujie Orak Sechalboi, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. E a ileakl el subedam a mo er a Adil Adelbai Veronica Arbedul, me a former Governor Benjamin Iskawa, me a Keiki Iskawa, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. E a kuk Ngardmau, e a ki mesubed er a Ongelolem el Renguul Masahiro, me a Dirruchei Temengil, me a Dirrengerkebai el Baulang Kumangai, me a rengelekel a mle Beouch Sakajiro Temek, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechelim e dekaingeseu. E sola e a kuk Ngatpang, e a ki mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang, me a rebebil er ngii, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked. A Imeliik e a ki mesubed er a Rengulbai el Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai el Sariang Tmatk, Ebil Hermana Umetaro, me a rebebil er ngii, me a Naomi Ucherrengos, me a Apolonia Ngirechol, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked, e mei me dechelim e dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a Ongeim el Captain Alvin Raymond, me a Ongetiu el Ailes Sukrat, me a rebebil er kemiu. Kiarol Ngiraidis, me a rengelekel a Taro Rekesiuang, er a Elin, me a Elmara, Siositaro, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Akiuar Blaiok, er a Vince Blaiok, me a Omekatel Blaiok Ililau, me a rengelekel a mle Uong el Dave Orak, molturk er a delmiu, e mei me dekaingeseu. E a Oreor, e a ki mesubed er a Uodelchad el Matsko Tkel Philibert, me a Carmen Tkel, me a Dirra Umerang el David Tkel Sebal, me a Lulu Tuur, Tricia Kuat, me a rebebil er ngii, Blue Ongiil me a rebebil er ngii, Flora Kalu me a rebebil er ngii, Margie Ngirmidol, Soalablai me a rebebil er ngii, Albina Dachelbai me a rebebil er ngii, Ikelau Ngiradonges me a rebebil er ngii, Mary Wenty Adelbai, me a Shandrang Wenty Sadang. Me a dirrek el sbadel a Daion Wenty Ngiraikelau, me a rengelekel a Naomi Sabino, er a Antonio Sabino, me a Judy Ann Sabino Techitong, me a rengelekel a Haruo Rekesiuang, er a Rosmina Haruo, me a rebebil er ngii, Francis Mear, me a Obechou Linda Mear Adachi, me a rebebil er kemiu, me a Mengelil Alex Ngiraingas, Kandi Ngirmidol, me a rebebil er kau, Siska Tkel, ki olturk er kau el mei er a rengelekem er a Jeffrey Tkel, me a rebebil er ngii, Lawrence Ketebengang me a rengelekem, Bernhard Thomas me a rengelekem, Ongetiu Hector Tatingal me a rengelekem, mo subed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedam a mo er a Adelbeluu el Kalisto Joseph, me a Obechad er a Aucheliou el Sabeth Isamu, me a rebebil er ngii, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, Miot el Kloulechad, me a Dilbuked Tina Salii, Modengesang Sabo, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, me a Iechad er Teluang el Charles Obichang, el uase mo subed er a rechedad er a blai er a Sechedui, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou, e a ki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Rukebai Mayumi Remeliik, me a rengelekem, Rechesmols Priscilla Soalablai, me a Ongetiu Olympia Ongiil Amano, Virginia Beers Tkel Ngiraked, me a rengelekel a Berta Ksau er a Valerie Robert, me a rebebil er ngii, Lourdes Kiamasang, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a rengelekem, Jeannie Tkel, Quincy Tkel, Lucky Ngiradongs, me a rengelekel a Soad Rekesiuang, er a Clara Soad, a Joseph, me a rebebil er ngii, Dirrakebang Sadako Smau, me a Emery Wenty, me a rebebil er kemiu, a Dirrengerbuuch Hilaria Amalei, me a rebebil er kemiu, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. A ki dirrek el mesubed er a Obak Lechol el Peter Napoleon, Ngirngetbak Lambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Nakamura Bedor, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu. Dirrek el a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a rengelekel a Klai Koshiba, er a Esther me a rebebil er ngii, me mei me de kaingeseu el dirrek. E a tokubets el sbedam a mo er a Dirrengermedeliang el Katarina Tomei Tellei, el uase mo subed er a rebebil er kau, E sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur a ki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a rengelekem Rukebai Tangelbad Mekui, me a Rechedmol Isabela Ridep, me a rengelekel Ucheldikes Natus Misech, me a Uodelchad Feliciana Misech, Richard Misech, me a rebebil er kemiu, me a Mad Graham Ridep, el uase mo subed er a rechedad me a rengeleked e mei me de kaingeseu. E ak kmal tokubets el subed a mo er a tirke el rokui el kim kauchad er a kebliil me a telungalek el mo diak el obasech a ngklir el ng klemengetel a subed a uchul, e ki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el kemeldillel ngika el ngeleked er a Laurinda Lori Wenty Baules, el mo er ngii er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home, me a da kom kmal mesulang, e sola e dolengit er a Rubak el Dios me ng di le blechoel el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Renguul Eric Saburo, me a Rukebai Mayumi Remeliik. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraikelau Cisco Gibbons, me a Leslie Tewid, me a Ernest Ongidobel, el ngelekel a Remusei, me a Ngiraitei el Doctor Yano, el ngelekel a Maimelei, el kirel a kodellel a ta er kid er a Lorinda Wenty Baules, el ngelekel a Antonia Wenty, el mlo smecher er se er a elolem el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. A kemeldillel ngika el ta er kid a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Funeral Home and Chapel, me a le uaisei a bedengel a mo medakt el obengkel a demal er a Beliliou. Me a le uaisei a Ngiraikelau Cisco Gibbons me a Leslie Tewid a mesubed er kemiu el ngelekir a rengelekel a Isikl er a Dialul, me a Ucheliei, me a Kubesak, me a Amau Belau. Doctor Yano a dirrek el mesubed er kemiu el ngelekir a rengelekel a Maimelei Terterui me a Scott. Ernest Ongidobel a dirrek el mesubed er kemiu el ngelekir a ngelekel a Cheangel me a Kebekol me a Remusei me a Simer, el mo kmo ng mo outekangel el mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el sils er a Lorinda Wenty Baules. Kom kmal mesulang, a Dios lolemolem el omecheliu el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiraikelau Cisco Gibbons, Leslie Tewid, Ernest Ongidobel, me a Victor Emiano. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia subed el oltobed er ngii a Ngirachau Bisiun Kanai, me a Dirrachau Emerita Kerradel, el mo er a rokui el chedemam el ngar er bab el daob me a eou el daob el mo kmo a ta er kid er a Lori Wenty Baules a mlo smecher e mla mo terrekokl a belsechel a kemeldillel el mo er ngii er a 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak el ngii a ongeua el ureor. A kemeldiil a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel er a Irrai State el omuchel er a tutau el mo ita sils e mo medakl er a Beliliou. Me a subed a mo er a Ngerchelong, Ibedul er a Leil Robert Tuti, me a Ebil er a Leil Maria Rechucher el uase mo subed er a rengalek er a Lei, e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Chol, Kliu Yuri, me a Leo Doroteo, Arsen Yamaguchi, el uase mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. E a Chelab, Rdaraitrir Yutaka Mengloi, me a Severino Ikea, Justino Maet, Ebil er a Amerong Estomi Naruo, Maria Hobson, Pauline Ikea, mo subed er a rengalek er a Itrir e mei me de kaingeseu. E a Ngebuked, Kerai Kamsek Chin, Tilbuked Tina Sali, Lisa Hideos, me a Meked Ngirmekur, mo subed er a rengalek e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Ieti el Dwight Alexander, me a Dil Adelbai el Veronica Arbedul, uase mo subed er a rechedad er a blai er a Ieti e mei mngesukemam, me a dirrek el rengelekel a Koiungil Ngiratreket. E a Ulimang, ak mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Remedecheduch Gibbons Kanai, el uase mo subed er a rengalek er a blai er a Otong e mei mngesukemam, a rechad er a Ngerchau. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, Rechelbang Joas Wasisang, me a Laurel Humiwo, el uase mo subed er a rengelekel a Hakibei, a Ruluked, me a Bitlaol, me a Wasisang, e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kemiu el rengelekel a Kerradel, me a Ngirablos, Osiik, me a Ngeream Obisong, mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Dirrairung Siska Soaladaob, me a Ngitob Ongalibang. Ki dirrek el mesubed er a Elmora Adelina Balailes, el uase mo subed er a rebebil er kau, Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dililau, me a rengelekel a Bai, me a rengelekel a Ngirachesimer, me a rengelekel a Ikiasang, el uasei mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau, a Klolubak Mark Rubas, me a Uel Juana Ngirailab, a Baulechong, me a Kebesang Etei Saburo, a mesubed er a rengelekel a Ngirachemoi, el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal a Obak Ngirmang, a Ngotel Alphonse Tulmau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el mechesang. E a kuk Ngardmau, Rechetau Albert Ngirmekur, Sakai Ngirokebai, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Berta Ngirokebai, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ibobang, Henry Yuri, me a Hujie Petrus, mei me dekaingeseu er tia el mechesang. A Irrai, e ng Ngiraked Robert Ngirablekuu, me a rengelekel a mle Iechang er a Chermall Marino, me a Rechiungl Ben Iobech, me a Ephraim Ngiraitei, me a Rechekemur Ililau, Tres Ililau, Mary Gold Iobech, me a Merna Kiota, el uasei mosubed er a rengelekel a Smesang, me a rechedad e sola me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. E a Oreor e ng Dirrachau, Emerita Kerradel, Lawrence Ketebengang, Hayato Silmai, Sakai Ngirokebai, Adelbai er Kesoaol el Harry Fritz, Arthur Remeliik, Emi Bai, Warren Fukuichi, Emery Wenti, Shandrang Wenti Sadang, Richard Sadang, William O. Osiik, me a Mary Wenti Adelbai, Antonio Sabino, Burton Wenti, Lydia Ngirablos, Pastor Jacob Ngirablos, Tony Sabino, me a Marco Lol, Augustino Blailes, German Sideos, me a Merna Kiota, Kailang Asanuma, Kaskar Ngulbai, Jimmy Blailes, Sherwin Yamaguchi, Kate Sali, Glenda Basilio, Ralph Kanai, Blanche Sali, Rufina Tu Saburo, me a Earl Benhart, Varian Kanai, Esbe Kanai, Lourdes Matlab, Telbiil Ngiraket, Tilbuil Kanai Kibons, Reynold Kanai, Sylvia Klolubak, Shiro Kanai, Dilsils Kanai, Ngirarois Kanai, e a Beliliou e aki mesubed er kau el Sadako Smau, el uasei mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dako kmal mesulang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui, sain, Ngirachau Bisiur Kanai. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil, me tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Rebechor Kesadel el Laurentino Ulechong, el mesubed er a rechad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkesadel me a Mariar, el kirel a secherel me a kemeldillel a Laurinda Lori Wenti Baules, el ngelekel a Antonia me a Wenti, e mlo smecher er se er a 6 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak. Me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklang el di mo er ngii a kemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a beluu er a Irrai er a ongeua el ureor, el 19 el kebesengil a ongelolem el buil, e ng di ngar sel mo sueleb e sola e tuobed el mo medakl er a Beliliou. Me a le uaisei aki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir el uasei mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Sebastian Ngiratrang me a Richard Ngiratrang el uasei mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngaraard e aki mesubed er a Basilia Ucherengos me a Felista Ulechong me a Peter Ulechong me a Josephine Ulechong, Florencia Remeliik, a Jacinta Stephanus, Hadlin Medalarak, me a rengelekel a Hambret Senior, er a Jerome Senior, me a Sabeth Kiota, me a Leilani Senior, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Hermine Beluong, dirrek el sbadel, me a dirrek el Ngikiul Rechesengel, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar, e aki mesubed er a Dirrangelong Mary Basio, me a Iorang Siksei, me a Monica Abbas, me a Jessica Abbas, Lilai Abbas, me a Joseph Abbas, el uasei mkasbesubed el rokui e mei me dekaingeseu. A Imeliik e aki mesubed er a Rekodol el Senardo Ngirachelsau, me a Ngirngesis Ngirachelsau, Ngius Ngirachelsau, Wiles Mecherur, me a Aidub Et Bisong, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er a Rahel Becheserrak, Rubasech Gabriel Adelbai, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mirair Yuriko Fritz Maternei, me a dirrek el Dirradelkong Waisang Fritz Mariur, me a Lolita Gibbons, Dirraurei Mary Adelbai, Sadako Wenty Smau, me a Dirrameketii Shandrang Sadang, me a Emery Wenty, Lawrence Ketebengang, Dion Oldiais, el uasei mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul, a Vivian Damaso, me a dirrek el Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, me a rebebil er kau, Joy Ueki, Valentine Tebengel, me a rengelekel a H.C. Mobel, er a Obak er a Mechuul Sidney Mobel, me a Dora Lynn H.C., me a Dora Mobel, me a rengelekel a Masae Tanaka, er a Mary Ann Tanaka, me a Naoto Tanaka, me a Belbult Tanaka, me a rengelekel a Max Alik, er a Dalia Katosang, Frank Max, mo subed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Viola Tebengel, me a Delfita Telemel, me a Dela Telemel Belt, a ki dirrek el mesubed er a Luisa Sumang, Ngiracheruang Billy Takamine, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Arimu Dominica Ngoriakl, me a Miriam Ngoriakl. Klemengetel a subed a uchul e tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, lak bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu er tia el kemeldillel a ta er kid er a Laurinda Wenty Baules. Me a da kom kmal mesulang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me ng kmal ungil sils el mer kau me a telungalek er kau. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii, tia subed er a kodall e olengit a klaingeseu er kau el kirel a kemeldillel a kmal betik er a rengmam el Laurinda Wenty Baules, mla mokedong er a Rubak el Dios el mo er a kemanget el ulengull, me a le uaisei e kemam el rubak a mo dmak e oltobed er a kmal tokubets el subed el mo er a kemiu el rokui el betok el chedemam er a beluad er Belau, me ngak el Beches Daisekerel Katin Blailes, me a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, me a Ngirchau Harry Fritz, me a Ardar a Haiterir el Jerome Temengil, a olengit er a budech me a bltikerreng er a klaingeseu er kemiu. A ki oumerang el mo kmo ng kmal betok a chelsang me a chelebuul er a beluad er a beluu er Belau, e sola e ng di a klaumerang er kid er a ungil el siukang a mo ngosukid el mo sebeched el kaingeseu er a terebsud er a chelebuul. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu el dekauchad el chad er a kebliil er a Merab er a Ngkeklau, me a kebliil er a Otong er a Ulimang, me a kebliil er a Ngerchau er a Ulimang, me a kebliil er a Iterir er a Chelab, me a dirrek el tokubets el subed a mo er a kemiu el chedemam er a Beliliou, me a dirk kaudengei el chad, me a remle medengelii ngka el ta er kid, ngka el ta er kemam er a Laurinda Wenty Baules, a ki kmal oureng er a ungil budech me a bltikerreng er a delongeled el oeak a klaumerang er kid er a Rubak el Dios, el ngii a mo ngosukid er a llomes er a klaingeseu er kau el mei me de chelim e sola e er tia el chelebuul. Tia a dirrek el kmal tokubets el subed el oltobed er ngii a Beches Daisekerel Katin Blailes el mo er a Ngirairung Isaac Soaladaob, e kmal olengit el uase mo subed er a rechedad er a Irung er a Ulimang e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a loltobed er ngii a Adelbai er a Merab el Felix Okabe el mo er a Sumech Veronica Malsol, e kmal olengit el uase mo subed er a rechedad er a kebliil er a Merab er a Ngkeklau e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a mo er a rengelekel a Bai, me aki olengit er a Stalin Bai, me a Senator Siegfried Nakamura, me a Governor Dwight Ngiraibai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el kmal tokubets el subed a mo er a rengelekel a Ikiasang, me kau el Severino Ikea, me a Dirrengetechedong el Hinia Uehara, me a Ebil er a Mrong el Cecilia Ikiasang, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e sola e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E tia dirrek el kmal tokubets el subed el mo er a rengelekel a Leleng Blailes el uase mo subed er a rengelekiu e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tia el kemeldiil a mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a ongeua el ureor, 19 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb a tedobech, e mo merael el mo er a ungil beluu er a Beliliou State. A mo mlil omerael el mo er a Beliliou a mo tuobed er a Fisheries dock er a Ngemelachel. A Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el omekrael er kid el mo er a habudech me a bltikerreng. Me a da kom kmal mesulang. Sain, Beches Daisekerel Katin Blailes, Mrabel Felix Okabe, Lawrence Ketebengang, Ngirau Harry Fritz. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a diak el uldesuel a Diaz Broadcasting Company. Tiang a sbedir a rechad el ngar er a chelebuul e ulengit er kemam me aki oltobed er ngii el mo er a buai. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps, Ngiraklang Chance Kebong, Bedul Mers Arurang, Constantino Ngiraked, me a Silas Ngiraremiang, el kirel a kemeldilel a Ines N. Tiobech, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a June 20, 2025 el Friday. A kemeldilel a di mo er ngii er a funeral home el di mo suelb e merael mo medelakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a rechedemam me a rengelekam er aika el beluu el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el mo ulebengel ngka el ta er kid el mechad er a kemanget el ulengull. A Ollei e ng ngar er ngii a Tetsing Its, Ubedei Tino Kloulechad, Sadao Ruiungel, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Saiski Siro, Rteruich Harper Skang, me a Speaker Abraham Osima el kmo mosubed er a rechad er Oilang e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng ngar er ngii a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, mosubed er a rengeleked er a Berrak. Ngardmau a Ribuk er a Ked Gibbons Masahiro, me a Dirruchei Temengil, mosubed er a rechad. Ngeremlengui a Aderuang el Jesse Moded, Rechirikl Ngiraues Rengulbai, Edelngod Bungellong Tebelak, Otang Tebelak, Tamols Kebong, Dirmellong Ebil Orrukem, Patricia Franz, me a Mesiuet Rengulbai. Ngatpang e ng ngar er ngii a rengelekel Ngiradilubech, Kaulbechekldil Eba Kiota, mesubed er a rengelekel a Dilores, me a Ngederong. Kaul Marcela Oluachel, mosubed er a rengelekel a Mariar, rengelekel a Arurang, Timul, Tumrang, Imedecheuang, Dilechechol, Iterong, Ochob me a Sau. Aimeliik e ng ngar er ngii a Seriderio Rengulbai, Dirrengeldechel Korang Ngireblekuu, me a Herson Soaladaob. Kau Herson a mesubed er a rengelekel a Motol. Airai e ng ngar er ngii a Ebil Marta Iechad, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ebil Debkar Etei Tiobech, Ngmal Lemiotel Hirao, Dirraurei Koreti Madracheluib, Belechel Obichang Skebong, Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, me a Dirrachesel Eminia Ngirikiklang. Tokubets el subed a mo er a Redialul Alons Kiota, me a Dililong Redang el kmo mosubed er a rechedad er a Esuroi e mei me dekaingeseu. Melekeok e ng ngar er ngii a Dirrailolang Nina Antonio, me a Imerur Ignacio Rengulbai. Oreor e ng ngar er ngii a Tmiku Hilaria Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, Apolonia Siprit, me a Sbesungel Joe Rengechel. Kom kmal mesulang, sain, Rubiang Hiromi Nabeyama. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uchel Demei Obak, Rimirch Johannes Techeur, Uchermelekl Teruo Rengulbai, Rechediou el Meo Tomei, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chedemam el kmo a Ines N. Tiobech a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a 20 el kebesengil er chelecha el 16 el buil, el di mo mengemeldiil er a Funeral Home Chapel el ngar er a Irrai, el mo suelb e tobed el mo er a omelakl er a beluu er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ruong Juliana Nana Tekriu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngaraard e aki mesubed er a former President Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e aki mesubed er a Rimirch Johannes Techeur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ruong Ngerudes Ngiraikelau, er a Renguu er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Sisinia Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau er a blai er a Chermall e aki mesubed er a Rengullau Johannes Ting, me a Ngelbuid Ngiraues Aderkeroi, me a Ngirachermall Justin Ngiratnger, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e aki mesubed er a Valentino Mesiochel me a Amania Mesiochel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngelong Belodak, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik e aki mesubed er a Uchel Demei Obak, Baul Paul Simang, Urbau Rubas Obak, Wilbur Olu Williams, Ungilreng Joseph, Raslin Ueki, Ray Obak, Marikel Kual, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obak Klubil, Rikl Ngesenges Nakamura, Rangirchelui Soang Oiwil, Dirrachelui Ngetuai Oiwil, me a Nora Oiwil Masters, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Meruk Rengulbai, rengelekel a Desebel Rengulbai, rengelekel a Bartol Iou, rengelekel a Mellekl Kiota, rengelekel a Kuong Fritz, me a rengelekel a Olsudong Rengulbai, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Bechekldil Eba Kiota me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrengulbai me a Rengulbai, kmo mosubed er a rengelekel a Ngiruchelbad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai e aki olturk er a Ebil Edil Caroline Takada, me a lemei a Minister Charles Obichang, me kim chelim er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Tutii Oluachel er a Ansi Tutii me a rebebil er ngii, me le mei me kim kaingeseu. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Tamtreng Remasech, me le mei me kim kaingeseu. Me a rengelekel a Bersik Santos er a Steven Santos me a rebebil er ngii, me le mei me kim chelim me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Omekatel Blaiok me a Vince Kautechang Blaiok, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er a Iechad Spuns Takada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchel Remasech Tomei er a Omebael Basilius me a Iuong Beches, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Humiko Kingzio, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Debelbot er a Tina Debelbot, Losau Debelbot, Edith Debelbot, me a Armstrong Debelbot, me a rengelekel a Sorech Debelbot er a Masau Udui me a Herman Ikeda, me a rengelekel a Tumarang Debelbot er a Emi Mesei, me a Madrachebacheb Eli Mesei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Iungel Ulai Otobed, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngellomes Franz me a Odam er a Wilter Remasech, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediol Meo Tomei, me a Kuieb Lelai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Olikong Debedebek Mongami, me a Melatk Dorin Onglungel me a Tiou Mongami Eriich, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiramuai Adelino Santos me a Marcela Santos, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Mary Wenty Adelbai, Lawrence Ketebengang, me a Emery Wenty, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Isao Sisior, Sadako Smau, Dirngerbuch Hilaria Amalei, Kensi Kenti, me a rengelekel a Timarong Sisior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur aki mesubed er a Ucheldikes Natus Mis, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ben Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el chedemam el mlo diak el mdung clear tia el subed aki kmal olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me a outekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me ak uluase er a Mechelsang, me tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Ucheldemei Obak. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olingong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Siles Ngiraremiang, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a kemeldilel a ta er kid er a In Ngiraremiang Tiobech a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el di mo medakl er a Ngatpang. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkad a blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Dilboked Meteskang, Einer Kebekol, me a Tricia Ngiraterang, mosubed er a rechedad me a rengalek. A Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul me a rengelekel a Orak Koteb. Ki dirrek el mesubed er a Esther Tellames, Ngireoteot e Minister Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbur Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, Jan Tarkong Junior me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Isao Sisior me a rengelekel, Margaret Renguul, me a Liuet Siro. Aki dirrek el mesubed er kau el Maki Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Samsel, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a Ruchedam, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rustu Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yuskot Eltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Elibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirrengesemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirrulang Diolin Temol, Saong Chan Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jack Winnie Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurinda Keui, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iuchur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkat Blaiok Kililau me a Tarkorang Mes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasha Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, me a Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Casely Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Playok, Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernest Skilang, rengelekel a Herencio Hotel er a Sangei me a Sechesuch, Omigol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Willes Tmecherur, Manik Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil me a Clinton Fries. Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Mal Lemiot Klolchad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Abas Batildes Ollaol me a rengelekel, Kosue Ueki me a Odam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Paslisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Turang Mechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Pairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Obentir Ri, Oidudul Siksei, Linda Maikol, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Maikol, Kolebrang Maikol, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eve Abraham, Wendy Baulong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelloms Franz, Kathleen Sisior me a ruchedal, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, rengelekel a mle chad er a beluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitlaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiurrang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcelina Oluachel, Kailani Kini, Dilub Asamil, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Abodei, Theo Sandei, me a Tarkor Abedebi, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, Elbaed Lucia Oib, me a Gloria Oib, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, President Surangel Whipps Junior, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Kus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk el Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nagata, Kirino Nagata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Iledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. A Beliliou a ki mesubed er a Obad er a Ucheliou Sabit Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emigon Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Adelach Roman Rideb. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Tur, Flora Tewid me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedam el mlo diak el mlo rebetakl a ngklir, e a ki kmal aiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, el mei me kim kaingeseu er tia el kemeldiil el mlad el ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a re mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, e di deklatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, a chad er a beluu Kalisto Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul me a Siles Ngiraremiang. Osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, el mo er a rechederir el ngar er aika el beluu el kirel a kemeldilel a Ines Ngiraremiang Tiobech, el mo terkekl el mo er ngii er a Friday el June 20, 2025, el di mo mengemeldil er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai el mo sueleb e mo melakl er a beluu er a Ngatpang. Me a Ngcheangel a ki mesubed er kau el Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedam a mo er kau el Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Nao, me kau el Esebei er a Kedung Edwin Chiokai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong a ki mesubed er a Uong er Etei Matias Erbai, Rubas Emmanuel Maldangesang, mosubed er a rechedad er Etei me a Orraol, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher Ngiraiobei, Adelbai er a Imei me a Ebil er a Imei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Chesang Leonard G. Basilius, rengelekel a mle Tungelel Yasue Sintaro, er a Moses Sintaro, me a Florence S. Omisong, me a rengelekel a Tadako Tatsuo, er a Ebil er a Irangebong, Delfina Tatsuo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er kau el Madrangebuked Tommy Remengesau Junior, Madrangesmos Makario Watsi, me a Meriu Watsi, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er kau el Beouch Demei Obak er a Irur, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiltii Desmang, er a Kodines me a France, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Rengiil Medalarak, er a Nasrin Ngiratmab, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a mle Uorios Paulus Wong, er a Paul Wong Junior, me a Rodney Wong, me a rengelekel a Bernhard Wong, er a Wila Wong, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngirada Medermel Teo Joshua, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er kau el Rubeang Hiromi Nabeyama, Rekemesik Surangel Whipps Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Eteet, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Tokubets el ileakl el subed a mo er kau el Rebelkuul Felix Osilek, Ebil Misako Ngirboketereng, Seuas Ngirakesol Maidesil, me kau el Rideb Okada Techitong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Imeliik er a telungalek er a Chelui, e aki mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Tina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el tokubets el subed a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Tmatk, e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Irrai er a telungalek er a Chesebong, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, me a Ebil Edil Katsue Oberdong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull er a Irrai, aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak me a Lynn Sato, mosubed er a rebek el chedad er Oikull e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerchemai, aki mesubed er kau el Iechad er Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Obodei Iyar, er a Elmer Iyar, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngermid, aki mesubed er kau el Telngai T. Yalap, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Chesbangel me a Uodelchad, mosubed er a rechedad er a Omerekongel e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung klem er tia el subed, aki kmal aiamar e mei me dechelim e dekaingeseu, e a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch, me a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Siles Ngiraremiang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victoriano, Obechad Yosiyuki Sungino, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai, Rechetuker Jay Watanabe, Ubai Matthew Rudimch, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Umedib Kinsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Belloi, me a Ulengchong Skatiano, el mo er a rokui el chederir el mesubed el ouchais er a secherel me a kemeldilel a ta er kid, er a Ines Ngiraremiang Tiob, el mla mo smecher me a kemeldilel a mla mo terrekokl el di mo er ngii er a June 20, el Friday, er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 9 a.m. el mo sueleb, e tuobed el mo medakl er a olekellir el ngar er a blirir er a Ngatpang. Me a le uaisei e aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a Ngerchelong, Ulimang, Ngkeklau, Ngiwal, Melekeok, Ngchesar, Ngersuul, Oikull, Irrai, Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang, Imeliik, Oreor, Beliliou me a Ngeaur, e olengit er kemiu me dengesuterir a rengelekel a mla mad el ta er kid er a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Me outekangel nguu a ngelsuem el mei er a sils er a mechesang er a Palau Funeral Home. A rechedam a mlo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, ngii di dekelatk el okiu a nglunguuch. Sain, Ngiraitei Doctor Victor M. Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A call for cuts answered in the U.S. House. I'm Lisa Brady, Fox News. On this vote, the yeas are 214, the nays are 212. The bill is passed. That's for a proposal to cut more than $9 billion in spending already approved by Congress, a rescissions package that includes rolling back funding for USAID and public broadcasting, making some government efficiency cuts permanent. Democrats call the cuts cruel. The bill heads to the Senate but won't get a vote yet as work continues on the big, beautiful budget bill already passed by the House. California Senator Alex Padilla says he was stopped almost immediately while trying to ask a question at a Homeland Security briefing in LA, ultimately forced out of the room. I was forced to the ground and I was handcuffed. The incident drawing a quick reaction from fellow Democrats on Capitol Hill. I just saw something that sickened my stomach. The manhandling of a United States senator. We need immediate answers to what the hell went on. Senate Minority Leader Chuck Schumer, but People tried to stop him from interrupting the press conference. He refused and continued to lunge towards the podium, and that is when he was removed from the room. She says she met with the senator a short time later. At that briefing, Noem was defending immigration raids that Democrats say are not just targeting criminals, as protests spread around the country. Nearly 1,800 protests organized by the No Kings movement. There has been clashes between protesters and police happening daily across the country, from Seattle to Las Vegas, Denver, and Chicago. Fox's Brooke Taylor in Dallas. The Texas governor sending the National Guard to multiple cities ahead of protests this weekend, coinciding with the president's D.C. parade for the Army's 250th birthday. America is listening to Fox News. The U.S. Supreme Court may be making it easier for families of children with disabilities to sue over access to education. A teenage girl with a rare form of epilepsy has won a unanimous Supreme Court ruling. Her family had said her Minnesota school district didn't do enough to make sure the child had the accommodations she needs to learn, like providing her with instruction in the evening when her seizures are less frequent. Lower courts ruled against the family, saying their case didn't show gross misjudgment on the part of the district, Osseo Area Schools. The district had argued the case means the country's understaffed public schools could be exposed to more lawsuits. In Washington, Jill Nato, Fox News. Former movie producer Harvey Weinstein could face another retrial on a rape charge in New York. The judge declaring a mistrial on that count today when the jury foreperson refused to continue deliberations. Manhattan DA Alvin Bragg. The judge declared the jury could not reach a verdict on rape in the third degree. We immediately informed the court that we are ready to go forward to trial again on that charge after conferring with Jessica Mann. She's the accuser in that case. The jury did reach verdicts on sex crimes counts involving two other accusers, one acquittal and one conviction, which the defense plans to appeal, arguing juror misconduct after the foreperson said he felt bullied during deliberations. Weinstein is already appealing a separate conviction in California. A sole survivor in India after the fiery crash of a Boeing Dreamliner jet earlier today. More than 240 passengers and crew on that Air India flight that went down shortly after takeoff and a mayday call, also killing at least five people on the ground. The survivor was a man who was thrown from the plane. Stocks finished higher after another cooler than expected inflation report. The Dow up 101 points. I'm Lisa Brady, Fox News.